Wala wala khawalenge embitsi. Eish, esuta ta musewe mwile musaluni. Male esute ninawe mbile musaluni. Wendi nikhukhurera khuranga bakhuwalenge embitsi. God have Mazi mercy chele upon us. shiyangafu ni mawo. Malilakho elala bulisi ubona butsune Wano wetula byokhokora. Beka meka. Onemele. Wetapata musawo Eh? Shi. Elukana khukhola sina? Wokhubona bakhumukhola shi? Kale wasitamile khushiko. Umwana wasani esi bali khubekela kwaranga khumurwe kweli kweli. Eish, wese wala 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 wa hawale. Nenga musetsa woyima shina khumwana wange. Hawale. Wena werusa kwaranga khumurwe kwa mwana wase. Wakhutambisa ta. Ulwashina okhayilila omwana musaluni nomubekele kwaranga. Umbe amapesa kewe mwina musaluni. Arata musawo wamubekela musaluni ta. Wengo amuloleli. Yatsa musaluni namwe iba ni khumwala ni ranga. Nenga musetsa woyima shina khumwana wange. Ukhambolele ebyo tengana khuwulila ta. Nomwana yuno mwatyanila khushina. Nende arabe ikhutyanila ne khushi. Wambota muse umwana uyu wakhusinya khubangowa. Wayisinya. Umwana wayisinya. Uloba nga ukana namulomakho. Wekhubanga wabiririra busa Ukana omwana. namukambilakho. Nenga nakhuloma khendu khamukambila ta. So wala wala khorota khokora. Mali Elukana rara. wakhunabone. Rara. Nga kwaranga kwafwile tsorere nimbako nayo. Worare. Bafu.